Okay, Burm. Fett halten. Wir bauen jetzt mein Rathaus. Derweil oben durch, gell? Stop Blöcke. Un ich glaab, des is fascht 10.000 Blöcke groß. Do hab ich einige Stunden investiert, bis des Ding gstanden is. Un wenn ich des jetzt des zwette Mal bauen müsst, dann mag ich da wahnsinnig werden. Un meine Bäumchen, sind die gwachsen? Jawohl. Aber der Plot muss noch e bissel grüner werden. Der passt noch net. Du, sag mal, wie schaut's denn aus, wenn du do en Baum her tust? Do in die Ecken. Dann wächst der höchstwahrscheinlich dazu, oder? Aber schaut des dann geil aus? Möcht des ausprobieren. Also an beide Seiten. Pass auf. Do e Bäumchen. Mal schauen, wie er wächst. Okay, Buam. Do passt mir zu. Un Trupfel. Rauf oder runter, mir wurscht. Ich mach nur zu. So, mir stellt sich grad die Frage. Do vier grün. Loss ich drei oder loss ich fünf grün? Alter, des is jetzt die verkehrte Seiten. Hinterseiten. Vorderseiten. Bedeutet, wir müssen weiter hinten. Wie schaut des aus? Moment, noch e Stickel. Alter, do wieder jede Menge Dreck, gell? Bis zum Speiben. So, bedeutet dann, do hinten muss ich zugraben. Do selbstverständlich weggraben. Ja gut, der Baum do, der fallt. Fünf grün. Do sind dann sieben. Bum, bum, schaut aus. Jetzt is mächtig. Wobei, Kumpel, pass mal auf. Wir haben gesagt mittig. Ungefähr. Das heißt, es müsste noch e bissel nach rechts. Um zwei Blöcke, gell? Schaut aus, mei Moosbandl liegt dabei, gell? White Beacon. Scheiße. Alter Burm, hool mich zurück. Des muss ausmisten. Net, dass ich do e Gebäude bau von 10.000 Block und dann steht er in die Mitte. Dann krieg ich die Krise. Der White Beacon war gefragt. Aber der befindet sich unter Lift, oder? Do lost ma allerdings den do. Bei der doch en Treppen, kummt woanners hie. Bladel weg. Die Fossilien. Doch en Treppen. Geht gleich vui. Bei der Kettel brauch ich nimmer. Meine magischen Pilze, lost aa do. Okay, Burm, bereit. Do sin ma, Teleporter. Dafür brauch ich Crystal Shard. Ich hab acht Stück. Jawohl. Ein gepflegter Teleporter. Ja, dort im Bunker lein. Soll des frei bleiben? Ich glaub schon, oder? War der Plan. Bunker-Eingangshalle. Do is er blot. Na, wart emol. So, Weiche. Wie hat des geheißen? Woodplank. Die Planke aus Holz. Also erstmal nenn ich des Stadtplatz. Weil Namen hab ich noch keinen, oder? Für mein kommendes Städtchen. Und ein Städtchen is ja noch keins. Pass auf, in der Mitte der Tilefloor. Und seitlich Klangt des? Alter Burm, den konnt ich vergessen, gell? Den muss ich drum wieder eingeben. Ja gut, mein Wegerl brauch ich aa noch. Do mi zu. Und den Teleporter, wo stellt ma den hie? Do in den Garten. Oder erst mol do her. Vorübergehend. Und, was sagst denn? Geht er? Aber er dauert. Aber bumm, es geht. Gleich wieder zurück. Ja, bitte, zur späten Stunde. Dann bauen wir jetzt mein Rathaus. Wobei, ich muss jetzt mol ausmisten. Alter, das is die Mitten. Das is die Mitten. Hey, das stimmt net. Alter, Riesenblamage. Wenn du ein geiles Haus baust und das steht net mittig. Aber bumm, jetzt passt. Siehst das? Do zwo. Do zwo. Auf der richtigen Ebene bin ich aa, gell? Do hab ich ziemlich Platz. Do, wart emol. Wurzelschad war das Motto. Aber Simmi. Du schleich di mol. Denn Wurzelschad, haben wir gesagt. Do is Simmi Brot. Ja, ich weiß net, ob ich mit Simmi zufrieden bin. Do sin fünfe. Jetzt machen wir noch en Weg her. Wenn ich do später Baam pflanz, is der Plan gut. Wahrscheinlich eher net. Oder ich leg grad en kleinen Garten noch wieder drum. Aber außenrum dann Baam. Also bumm, wir bleiben dabei. Pass auf. Autobuild machen wir net. Meine Blöcke hab ich, gell? Wie groß is? Über 10.000, gell? Der Stone Floor, aha. Aber bumm. Wir müssen buddeln. Denn der Rotze muss weckert. Genau wie der Bando. Wer führt dich auf? Ja, gut, bumm. Alles, was rot is, is im Weg, aber scheiß drauf. Wir legen mal los. Wobei, das steht da, wart emal. Steht mit um. Mein Packerl mit den Baumaterialien. Denn ich hab mein Rathaus im Creator-Modus baut. Das hat mit Sachen, die ich da gar net freigeschalten hab. Aber da sind drin, im Packerl. Der Stone Floor. Hat en Stone Floor? Der müsst allerdings dort drin sein. Mister Stone Floor, wo bist denn? Auf alle Fälle, let's go! Hey, Trüffel, du die Sau. Viertelschad. Ja, genau. Alter Mann, wie die Blöcke fliegen. So, da hockt's schon wieder aus, gell? Zeig den ganzen Dreck da. Wer flippt aus? Ja, warte, warte. So, ich sag dir eins. Die Grundmauer, die steht schon mal. Die geht do aa noch, gell? Der Brick Wall. Da brauch ich dann ein Treppchen. Aber Kumpel, der da drunt. Eine Katastrophe. Da muss ich zubauen. Um jeden Preis. Am besten gleich. Aber da muss ich dann, oh Gott, schön, jede Menge zuzimmern. Ja gut, ich sag mal, es wird ziehen, oder? Wenn ich den Scheiß zugeklatscht hab. Weil sonst hab ich kein Fundament. Und außenrum dann 7, oder? Haben wir gesagt. Mindestens. Moment. Erdbeeren-Schnapsel, gell? Auf die Plagerei. Du schleichst dich doch. Wie schaut's hinten aus? Ist der gut? Oder richtig beschissen? Ja gut, halt sich in Grenzen. Kann besser sein, kann aber schlimmer sein.